É um vídeo. Api lui. É bem mesmo. Apil vien nan Saint-Domingue. É o que tu viu. Honte lá. Honte lá. Mas vamos mesmo. Mas ele guarda. Mentira, tira, esa mentira. Eu vim na comer. Vamos. Eu vim na boca. Bueno. Apil vien. 50 pesos de frito, tía. Dame. Apil vien. Nan Saint-Domingue nan ales we. Nan Saint-Domingue nan ales we man. Apil vien, apil manje. Ou bay pou mlem kakou. Eu vou ver se eu me também levo. Ba vive, koni. Koni. Aí tio aí. Tio. Ansi. Sabe? Boa hora. Aba achete tout. Achete tout. Achete tout. Epi ti kom sa ap nan ye yu gal. Honte lá. What la? Ako mo Tamarindo. Entonces, Tamarindo está cal. Tamarindo está cal. Entonces, coge dos. Coge dos Tamarindo pas. Pon la mano en mi cuarto bar. Bueno. Coge dos. Ah, ¿qué quieres? Sí. Ven, ven. Pues. Ya. Bueno. Apil vien. Así. Saiu bom. ¿Eso qué es, niño? Hum? ¿Eso? Kwa ki? Kosan pel nou men. Sa ben apil dormi. Ben apil dormi. Fè kole tou goutou. Ti koman sa manje apil ou? Ti gile pa ka bwe bouyon an nou? Yo no voy a coger. Honte lá. Dale, honte. I va jete sa bachen. I va machan nan res la. E kosan viri nan Saint-Domingue nou men. Wè koman viri. Men e kosan viri. ¿Eso está? E kabe sosa nan hati plen. Oh. I man apil viyan. Honte lá. I man apil viyan. Vale. Apil viyan manje bag. Mi apil viyan koun yo. Apil viyan koun yo. Mwen tap moui tou men. Mwen tap moui. Ay, mi nudo. Zan mi? Aw. Isso é um. Ot la. El man don respect pou l'boy koun ya. Honte lá. E do met wè Dominiken yo ban nou apil respect. Apil respect. Nou ba yo respect pa yo watu. Yo ban nou respect ba yon tou. E kosan foksyon nou men. Honte lá. Nou ba yo respect pa yo watu.
Yo ban nou respect, ba yo respect tout. Tout. E mboko jam jen nou Dominicain qui vous regarder mal. E mba regarder mal tout. Il chaud. Et bien ça tout à fait la même. Mettez yel là-dedans. Il y a piment. Et maintenant il y a un piment. Regardez bien pour c'est pas un piment oui. Quand c'est pas piment là pour ouais. Tu dois te mettre piment dans pâté là. Tu te mettre piment dans pâté là. On mange un pile tout oui. Oh, mon tamin bâché, pour tamin bâché au tical. Un pile chien ça mimi. Non bah on vient tout. Mais bâché au tical. Dans la pèvre l'autant bien. Non. Pas chien tout mina mi cada pile chien mi là. Mon tu pèvre gada pile chien. Un pile chien, mes amis. Oh, dans la pèvre l'autant bien. Dans la pèvre l'autant bien. Oh. Oh, honte là. Mes amis, mes chiens gado là fait tomber, oui. Mes chiens gado là fait tomber, oui. Mes chiens gado, oui. Amis, gado clipché. Mes amis. Il y a des personnes qui ont guiché, oui. Mes amis, regardez. Regardez ici. Regardez ici. Dalo. Oh. Ja.